Pini ke tomo, tomo sap o. To hala ke sar kekri atum aphan kalilo. La neli phitelu atum aphan tomo kachethan. Hala ke sar kekri kethek kere atum ke bang arju ingtungtelo, atum ketheklo, chinilo, the non ove mi yan, osomar atum aphansi kethan atomo ho dei. Arnisi, arni inut amonit asomar bangkethom do. Pen angjirmar ta bangkethom do. Anke latum ke dukpik tang ho. Ha, osomar theroi alo. Latum akeduk akai alamu ke. Bapo, an arni penta nangtum kiri karlam apot loksi kecholo. Ne kam ingdat dampo. Atheke latum kam ingdat damde seta apo kiri karlam apot ta aron ateng, keklem kedam ateng pulote kecholongji atum do. Arnam ke pilma hirjume pibomlo. Seta adung arai inut banghini atum latum aphan plangdet na pu. Latum aphan kedusumon abang do. Latum ahotur, thedung thedung ahotur do. Latum ke ahotur aphan chechininedet ajoine latum chom ave jun ave lapuson lo he. Lasi arnisi akleng abang kam ingdat damlo. Heloving adim inut adhorom po alongsi kam ingdat dam. Haladak kam ingdat bom, ingdat bom, ingdat bom, ningkan arjon nangplenglo, anong nam pisi lata hem chevanglo. Anke halabangso anong nam kipi abang ke piloma, alangliphan ke tangka poisa reng-et-et le kipi kali. Tibur. Tibur si nanglodunlo. Ke labangso akleng abang arjulo, kopilo chot pone ningkan kangthim akam nangklem-et ta nephan tibur si nanglodunlo kan bele, pulo he. Halaso adhorom po nangthandunlo, ponle ponnon. Nang hadak hem lelo pulo tangte, atibur bidamnon, atibur aphan ardom krup ra nangpunon. O tibur, non netum kecho kejun kangchir kelang-it nepo nepei, nemumar atum ningjirmar atum pen netum kecho kejun pojo, kecho kejun asik adang nangplengsetnon pule punon. Anke dak do-etpo. Toh, choklo ante pusi hadak pen atibur nangparpusi vanglo. Anke aningve ako ladak apo pen apei atum kachethan arjudun longlo. Athe labangso karjudun longlo abang ke penap ke nang-ik vangpo pusi kachethan. Anke labangso kelang un-e ahotur abang ke, o, penap asopo akleng vangpo tang. Apotsi tovar tondunkok tiklo pusi ha, tovar tondunkoklo. Vanglo le nangparpu ham, ba, ko jirpo nangke, kopi atibur si van hamlo. He, ko ne ningkan arjon kangpang dadam anong nam lo. Chohoi pu ko nang ningkan arjon atibur, ningkan arjon pen nang keklem dam anam kelongji ke tibur ri. Chohoi ponte. Dopetlo dak ke. Ne atibur aphan ardom krup. O tibur kecho kejun asik adang kadokave nangpaplengsetnon ne. Kecho kejun pu netum kot nemu atum. Anke hala ahotur abang ke, o, pu chinilap tibur alam, laso tibur ke mamuli tibur kali lake. Dan si dang dolapji pute pirthe ke choklem chodam abang nelo, lako atum plang o plang pler pler detpo. Ne laso tibur ajat pen abudhi seta ne enlong nangpo. Pulo kalang ma jirpo nangtum ke son thulo ko pusi rodun thulo. Laso kerodun ke kopiloma police kerilo. Anke alangli ta ha hem chedamsi hala kangdat abang ta tebur chevanbomlo. Anke laso ama hutur abangke ahem atebur khali tebur, hala ke amen aporom ave tebur si vanhamlo. Vansi la hala ke apo apai akorte angjirmar aphan kachehangdam ahut laso aphi tebur larponphe. Anke halatum vanglo, kolo nang kangdat dam ma nongnam ke ante pu lake ho tebur. O chohoipo ma pu lake tebur an vele. Ladak kadokave haladak dhorom po sina pudunlo. Ekdam nang ardom krup non. Tebur kecho kejunji ason amung nangplengset non, nangplengchong non pute dak tu lapu. Pai pen pu. Lapen bong atum pulo, tot tangte pulo he. Anke ardom kruplo. Toh tebur, dak kechoji ason amung nangplengset nangplengchong oi pulo. Ko-an apor chonghong eta thangta dalo athe hala alangtum ahutur si bang tebur nanglarphe ke. Apo apai akorte alangjirmar atum ke aning kithi nang-ap i-e tan dede. Te kopisi netum aphan ninghu nangpachongkunaklo. Cholongpo junongpo pu itum ning cheparong. O nang kechokche nai abanglo. Hem isi phe prup laphan kechok kepam karbu. Anke dak vamang pu nang dadam ap-i. Ning dadam-i. Nangtum aphan pharlo nangpachongkuchot. Ning dadamlo ta dam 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 apun kelong ke elongvet mati don atum. Ha, so akleng kangdat dam adim si puriam lok lele. Ke dak vamang ta ningkan arjon theng ebeng akam lako abang. Theng ebeng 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 ha da aningkan nangchoklo, nongnam nangludunlo. Dah, nang ke hem chedam nangji apotlo, damnon, nongnamji ponra. Anongnam nangludunlo, gadha jo nangludunlo. Dak vamang arjulo ba, ne Hemphu neke ningkan arjon kam kangdat ke nepo nepai, nekor nemu ningjir atum aphan ke pachoji aphansi ne kam nangkangdat, nang ke gadha jo nangludunlo, kepi cheplangji ma. La gadha ponnon ha dak nanghem lelo tangte, kopima nang kenam keretji gadha aphan basi nim toine. Anokan batai kethom, ardep thop thop non. Gadha nangpa, kene poisa nangpaklo non. Pule punon. Anke nang pirthe kopima kenangji an nam long thaipo pulo he. Anke van ta vanlo. Ani ve chingvai ko arjun thu longlelo. Hatum birta chelolo ne pnum ne pena vangpo. Bolamlo ke. La ma tovar tomin koklo so hutur ke. Ba, ako jirpo nang atheklongle arji kiding ta. Pi api lo ko lake. Pi api kalilo, nongnamlo. Ne hadak ningkan arjon kam keklemdun apot. Ne nongnam chevanlo. Chohoipo gadha ke ante. Sini mo gadha pa ne anokan batai thom kethenglo te poisa nangkeklolo ringchong ringchongpo. Pirthe ne jata long-etpo pulo. O, ako mepiklo ko jirpo pulo he, anke ta police lo kiri lilo. Ha, bang hem gadha van her herlo la, ai katipi nang bang kachehang dam aphi thot lo gadha, larpon phi lo. Nangli pen Pranda New York along kok dong bosi pu. Anke hala ta van her her ma la chehang dam aphi Pranda New York along pen methang gadha kok kangchek, laso moilo gadha bang ponpi de. Hangpetlo ke kopipi ma nangtum lek aroi se rup. Kopipi se chenamji ma. Chenam dam rin tinu. Poisa nanglodun pu. Pulo ke. Kolon de poisa ke. La gadha ke. Ne kecheng batai thom ardep. Lote poisa nangklo pu. Pulo he. A gadha kecheng ardep thop thop batai kethom nang sini mo tangka poisa ke nangpo. Pavedetlo gadha joi pinak ke. Hala ik bang lo pangcheng. Chuduhu alar ne ta pu. La ta ketur kesak don man apai apo angjir akor ma ta. Avelo kechok tu phe thu prup lo aphansi. Ha, ake bisi bang pu. Ap e nangtum ik bahe nita. Ne damji. Lata damlilo le, barlilo le, ha, adak keklem dam abang ke. Dak thot lapun kelong kelong vet mati don atum. Hadaksi le thurok lilo. Ata ningkan arjon kam ingdatlo, hak kevang ahut ke pilo, chin isi, jarong isi pen nangkelodun. Lason helo. Jarong nangvekdunlo. Chin isi nanglodunlo. Anke labangso achin lapen ajarong vansi, vanve ako arjulo. Ne tangka poisa pirthe kecho kejun ason amung kave si kam nangkangdat le nangkechin pen jarong nanglodun ke lason ma Hemphu. Nangtum ahem arit kadokave plang nangji, phi nangji, ne bor ka nanglodun laplo, nangtum tovar beng chetekang laplo. Apotsi la nangtum atibur ta nanglardun phitlo, lapen nangtum apoisa amantung ta bang nanglardun phitlo, la kachiniji aphan non nang tovar beng inut amonit chetongponji, halaso amonit aphan kethanji ke nang lapulo. Ne hu tur pu aphan anke laso achin si thenglorpo pule than. Laso amonit kachetong thulilo. Ba ko, jirpo na thek ra ingta. Jarong ta kimi bo ko, chin ta mepik bo ko. Jo. He ko, lake netum ahem aphan nangkelang un-e, netum ahutur aphan kangsai abang ketheng ya chin lake. Pulo he. Amat ne hutur aphan kethengji achin lake. Puma amethang si laso achin, ekdom laso hutur aphan ketheng alon pijotlo. Oh, ketheng or ta melo, ta melo, ne arnisi kepon atibur pu ta nangchethonpo, arnisi kepon agadha pu ta nangchethonpo. Pu ansi lako abangke tibur ta vanlo, gadha ta vanlo, laso chin ajarong ta vanlo, dak api apo angno. Toik arnisi nangkipu alam apot nang ardom. Nang kecho kejun ason hang. Kecho kejun ason haphrang nang hadak dhorompo along pen nangphan nangkipudun alam ateng. Non laso tibur ardom ra itum aphan nangpachun pajunnon. Anke akling abang ardomlo. Kecho kejun ason amung nangplengset nangplengchongnon pulo, ekdom tibur kejang un-eremlo kecho kejun ason. Ako adak vam aphan toilo, toik. Laso gadha aphan nangkecheng batai thom ardep ra, papase-er ra, tangka nangpapaklonon. Anke ta ardom krup pen akecheng ardeplo, tangka poisa nangklo-olo. Lapen akibi abang ta lasonlo. Lahai atibur lapen gadha kepon longledetji ban ajakong ke amu alongsi do. Lapen tangka poisa kenangji ke adak vam alongsi do. Kecho kejun kenangji ke akling alongsi do. La-an angbong pen ajakong kethe kelang dam pulo tangte homanlo bang kethom ta. Ajakong doreplo, dorep het apun keprek rep. La isivet dorapet amat latum ahem abangke keplang kephi thu aphi thu ke pini bang nangcharlik phit anlo. Lasi aphrang ke khor bor aphi kelonglo don atum. Dei, lasi ilitum Karbi Anglong ta inutvet le ke-unji kali. Lapen hemtun hemthe along ta inutvet pen le ke-unji kali. Rong rup along ta inutvet akethe kiri pen chedorde. Lasi hala akling abang ta ahotur chechinine. Ahotur chini abang ke akebisi. Lapen akling abang ke tangka ta long thekthe. Anke tangka kelong abang ke adak vamlo. Adak vam ahin pensi poisa kelongpo. Kecho kejun ason amung hem ingti doma kadokave ke akling along pensi longpo. Lapen kethe kere angsong kadokave kachechini nangji akibi ahin pensi chinipo. Lasi isivet dolo pulo tangte, jo, nahi jugun elo. Jo, labangso alam amo si neli kejong damlo don atum. Pini atomo ke pu-an le ington-ik koklo, nang kardom.